Jadi jinoe kan, lôn kalon bak search-search bak Google. Paling banyak pencarian jinoe tentang apa itu ulama su. Nyan ramé that-that ka pencarian bak Google ke, bak Chrome ke, terserah di mana pun lah. Ramé that ka pencarian nyan. Berarti kan na pengaruh deungon na peugah-peugah ulama su, ulama su. Jadi ureuëng ka abéh cari jinoe mah. Ya, jadi bedakan keudroe dah ulama su deungon ulama warasatul anbiya. Nyoe leubeh beuseuring-seuring neuteunak-teunak ulama su, hanya cari tahu ayo. Ha, jadi ulama su nyan, ulama su nyan na, meunoe, ulama su nyan ulama nyang hantom berjuang di jalan Allah. Peucit mereka adalah memanfaatkan agama Allah itu sebagai bajet ataupun ekonominya ataupun hartanya. Nyan disebut dengan ulama su. Cit takalon uroe nyoe. Wahabi nyan, contoh di Arab uroe nyan, awaknyan sigohlom dipeuseunang rakyat jih, awaknyan hana dimeuseunang-seunang lé. Óh ban ka seunang rakyat di awaknyan, barô jimeuseunang-seunang droe nyan ulama Wahabi di tanoh Arab. Lagée di Dubai, di Qatar, Kuwait. Awaknyan Wahabi nyang peumahaman meunurot awak Aceh nyan Wahabi awaknyan na. Tapi awaknyan seunang-seunang, kenapa kan? Ulama awaknyan ulama beutôi, hana ulama awaknyan dikheun laju bak peumimpin, bak peunguasa. Dikheun laju, sigohlom rakyat ka peuseunang, awak droe keu peunguasa bék dilée ka meuseunang-seunang droe keu, sehingga singoh peue teujadi? Rakyat Arab nyoe rakyat cerdas. Apabila hana ka peuseunang, peunguasa ipoh, itimbak. Nyan, di tanoh Arab nyan. Beda deungon tanoh Aceh. Lheueh dipeubangai, dipeugasien, lan tunduk lom ureuëng bangai. Lheueh gasien, bangai, tunduk. Saat na ureuëng nyang tangah wateuh lagée contoh Jafar. Ikeucam laju ulama-ulama meunan kan? Jadi ban ka dikeucam ulama-ulama lagée nyan, peue nyang teujadi? Na awak nyang tunduk-tunduk bunoe. Nyan langsung tertuju, Jafar haram jadah, Jafar nyan bajeueng, Jafar nyan na. Kon, Jafar, ulama lagi, ulama meunan ulama kiban maksud jih? Hai ulama su, si RA peugah, si LA baru peugah bunoe, na ka deungoe peugah. LA na ka buka keudè lah. Nyan mantong bahai, bahai mantong na buka keudè, padub droe na ureuëng keu uroe nyoe. Nyan mantong bahai. Bèk lé, droe keuh bèk kajak atô kamoe, droe keuh bagian droe keudè. Bahai, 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 bahai. Kok galak keuh ka atô bagian gob lé. Kamoe na meuatô bagian awak kah keureuja. Nyoe ka atô bagian gob jeuet. Jak peugah ulama su, ulama nyoe, ulama jih. Ureuëng koh ôk jeuet keu ulama, ureuëng koh ôk jeuet keu ulama, ureuëng koh ôk jeuet keu, Pele, na di yum koh ôk inan di Aceh selama nyoe rupiah nyoe meuleumah. Nyan bah awak droe, awak droe keuh na payah peugah nyan. Kon nyan payah bahas. Awak droe keuh konsumen. Nyan menggantung, nyan untuk ekonomi awak droe. Konsumen, konsumen awak droe. Daya beli, supaya daya beli rakyat-rakyat kecil nyoe mampu. Jafar kan tukang koh ôk jih. Tukang koh ôk. Puji amat. Nyoe bunoe, nyoe bunoe, nyoe bunoe. BBM rendah apa dia marit? Alah. Beda. Nyoe bunoe. Nyoe bunoe, maksud ulôn peugah bunoe kah? Tanyoe taberbicara sesuai kapasitas. Bacut Bang RI, bacut Bang RI. Jadi pane jeuet taukur kemampuan intelektual nyan berdasarkan pekerjaan. Jadi Imam Al-Ghazali nyan, Imam Al-Ghazali kan si Mustang. Jadi kau nyoe kupeugah, Imam Al-Ghazali nyan buet gobnyan cok di batu. Berarti Imam Al-Ghazali bangai, ya? Kau nyoe hana mengukur. Nyan jameun dilée, jameun jinoe. Ma peue beda nyan pekerjaan. Jadi meunyoe ka nilai ureuëng bak pekerjaan, berarti ka hina setingkat Imam Al-Ghazali. Karena buet cok di batu. Kau jih mina ulama, kau bangai kah? Hai ulama tu bang hina. Kau bunoe kau. Hai, kau bunoe kau. Semua baji, wak kena, wak kena, wak kena, wak kena. Ulama tu ulama tu keu nak meunyoe lôn, meunyoe meurumpok ngon ulama tu, kutot marcon, culok lam bungong nyan sigoe ju ngon marcon ipo geude. Wuh, langét geude. Peugah ulama nyoe idéh, idéh nyoe idéh inoe. Oh, kali kejak kah? Ilée, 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 Mustang. Jai teumalanga tak peugah-peugah apa ke? Seungab ilée, ya, bék. Idok keu nyoe ka beurani that miseue kan? Ka meurumpok mantong, bék inoe lam TikTok beurani. Tinggai mantong lam uteuen. Hai meunoe. Jadi cit ureueng lam uteuen lagèe Nabi Muhammad nyan seubeunajih lam padang pasir tinggai geuh. Jadi meunoe, kon masalah uteuen padang pasir, kon masalah laôt dan darat peugah nyoe. Nyoe masalah jih nyang geutanyoe sampaikan, meunyoe si LA, meunoe LA, meunyoe di Iran, ulama-ulama su nyan, nyan diboh bak nuklir, bak rudal, ya. Dipeuék u langét aju meusigoe ngon beureutoh Israel peuduek, nyang ulama-ulama su di. Ha. Peue jeuet man, watèe tapeugah ulama su beungèh that-that ureueng nyoe. Peue tabela ulama su? Hana, hana beungèh. Hanya peugah, karena selain ulama Ahlussunnah, nyan laén jeuet peugah. Ya, beutôi lé, bacut lé, kah. Jadi, ilôn hana lôn turi toh ulama su, toh ulama nyang beutôi-beutôi na di Aceh. Kan peulom lôn hana di Aceh, beuna lé. Nyang peureulèe lôn peugah bunoe Teungku LA, kah. Nyang peureulèe lôn peugah, Aceh nyan jinoe, kah. Sampoe uroe nyoe, nyan mantong jeuet kiblat Islam nyoe di Nusantara. Boh. Salah saboh keubanggaan Aceh bah pih, nyoe bah pih, boh. Bah pih memang syariat Islam hana gohlom dijalankan sebenar-benarnya di Aceh. Bah pih ureueng Aceh le nyang maksiet. Ka beuna lé. Tetapi secara garis besar Aceh nyoe mantong sangat dihargai dengan keislaman jih. Nyan patut tanyoe bangga. Patut tanyoe bangga. Ketika tanyoe tameungaku droe teuh ureueng Aceh, gob ka dihargai, ka salah bacut jih, setidak jih gob ka dihargai tanyoe. Oh, mak, di Aceh ini begini ya, di Aceh nyoe lagèe nyoe, ulôn mengenai agama meunoe. Ka beuna lé. Nyang lôn harapkan, Nyang ka deungoe di pejabat peugah RRI nyan beutôi. Bah pih di dalam na permasalahan-permasalahan yang harus geutanyoe selesaikan. Ya, silakan selesaikan. Nyan, mengenai internal Aceh sendiri lôn rasa memang harus terselesaikan. Ka beuna lé? Supaya apa, permasalahan-permasalahan yang na di Aceh nyoe bèk sampoe jiteupeue lé ureueng luwa. Nah, ketika sesama Aceh jinoe mantong ka saling jelek-menjelekkan, saling salah menyalahkan, jadi ureueng laén melihat Aceh nyoe teungoh akan sebelah mata. Nyan bah, nyan mengenai agama. Tetapi mengenai politik, mengenai ekonomi, daerah gob nyoe sangat iri keu Aceh, sangat iri keu Aceh. Bèk takheun tokoh-tokoh Indonesia mantong, rakyat-rakyat ubit sangat iri ngon Aceh. Aceh meureumpok otonomi, Aceh lex specialis, Aceh meureumpok kekhususan jih. Hah? Nyan gob iri mandum keu Aceh. Pakon Aceh, pakon Aceh. Keupeue harus Aceh? Kamoe le cit berbicara berjuang, kamoe rayeuk that cit kontribusi nyoe untuk bangsa Indonesia nyoe. Pakon Aceh? Nah, ketika nyan, gob ingin kelemahan geutanyoe, gob ireumpok kelemahan tanyoe, gob sangat mudah ingin menghancurkan geutanyoe Aceh. Pak Haji, lôn hana lôn permasalahkan ureueng-ureueng berbicara ulama su. Karena lagi lôn peugah meunoe, lôn hana lôn turi toh nyang kheun geukheun ulama su nan di Aceh, toh memang beutôi-beutôi ulama nan di Aceh, hana lôn ngieng nyan. Ureueng droen lah. Ureueng droen nyang di dalam, ureueng droen nyang leubeh teupeu. Tapi lôn hanya bisa mengajak jagalah nama Aceh nyan. Karena Aceh sampoe detik nyoe mantong jeuet kiblat Islam di Nusantara. Mantong sangat dihargai Aceh nyan. Nyan sagai nyang lôn peugah. Meunan jih Teungku Ali. Halo, selamat siang. Jadi, nyan lôn pike kon, bahasa nyang ka pakai nyan cukup bias. Karena kon nyang dikheun Islam nyan kon rahmatan lil alamin. Jadi, meunyoe takalon keuhidupan rakyat Aceh, nyan hana rahmat bak rakyat. Nyang na rahmat nyan bak umara, bak ulama. Nyan nyang na rahmat, tapi bak rakyat di barôh hana rahmat udeb awaknyan. Uteuen ka dipeugundul, ekonomi sulit, beurot toh hidup rahmatan lil alamin. Hana hidup rahmat, nyang ikheun Islam nyan na rahmatan lil alamin, trok bak binatang, trok bak sidom teumé rahmat. Bèk takheun bak manusia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, lôn sambung ata bang nyoe, nyoe lagak pembahasan. Boleh, boleh, boleh bacut, bacut. Boleh, boleh bacut. Oke, oke. Anu lôn bi watèe keudroe. Jadi meunoe RR. Islam di Aceh nyoe han jeuet keu pedoman bagi daerah luar di Indonesia, hana jeuet. Ha. Tetapi Islam di Aceh nyoe ka dikritik lé gob bahwa salah sidroe influencer dari tanoh Jawa itu dikritik lé jih kiban meunoe. Untuk rakyat Aceh, silahkan menerima cup, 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 cup keunong cambuk. Sedangkan keu pejabat-pejabat Islam di Aceh nyan hana berlaku. Apalagi hukum Islam di Aceh nyan hana berlaku keu pejabat, keu penguasa nyang na di Aceh, keu tokoh-tokoh rayeuk-rayeuk di Aceh, hana berlaku syariat Islam. Jadi, nyan ka dikritik lé gob nyan. Cuma geutanyoe tapeubangga-bangga droe teuh lé awak Islam nyang gob ikritik bahwa watée trok keunoe jak kalon Islam di Aceh, nyan cukup brok Islam di Aceh nyan, selain mereka adalah Islam yang mengedepankan kapital, nyan cukup jahé. Bék neupiké lé droeneuh Islam di Aceh nyoe keubanggaan daerah laén, hana. Begitu juga ekonomi. Ekonomi ataupun dana otsus yang dikirim u Aceh nyan, lam 20 thon nyoe, ka ék ku-uko kareuna ka lôn buka, 127 triliun yang dikucurkan untuk Aceh selama 20 thon. Meunyoe tacok péng 127 triliun nyan ngon saboh geudong nyang dibangun di Singapura nyang nan jih San Marino, San Marina nyan, nyan dibangun deungon dana 137 triliun. Nyan saboh geudong igob ijok. Saboh geudong dipeugét, dumnan habéh péng. Tanyoe, 127 triliun dibangun saboh Aceh. Kon saboh geudong, saboh Aceh dibangun. Dumnan kajak peugah ureuëng hantom kalon péng le dan ureuëng hantom kalon ekonomi besar. Maka jih Aceh nyoe han carông. Barô ijok péng bacut. Bacut ijok péng lé Jakarta, nanggroe-nanggroe tapeubloe keu Jakarta. Kenapa keu? Karena berdasarkan ureuëng gasien, ureuëng hantom pernah kalon péng. Sehingga watée dijok péng otonomi khusus cuma 8 T watée phon ijok, watée pertengahan 8 triliun ijok, nyan ka jai that bagi ureuëng Aceh. Padahai meunyoe tapeugét meupondasi, pondasi bangunan San Marina han sép nyan 8 triliun. Pondasi han sép. Iho lam tanoh ipak 100 meter lam tanoh dikueh. Untuk ipeugét bangunan manyang nyan. Jadi, meunyoe tingkat nyan peumikiran geutanyoe untuk tabangun Aceh lagée model CRRI nyan, deungon péng 127 triliun untuk Aceh nyang ka dikucurkan seulama 20 thon, nyan kon untuk tabangun Aceh nyan, untuk tapeugét, tapeutroe pruet rakyat peujabat ngon péng nyan, peutroe rakyat, peutroe pruet bele RR, bele RR, droe ka na. Oh, saban. Pajan lôn peugah lôn jak bangun Aceh? Pane lôn peugah lôn jak bangun Aceh? Ah, seungab ilée, nyoe hana seungab. Karena pakon nyoe lôn moderator tertib geupeugah. Tedroe geupeugah haba seungab, hana soe interupsi, nyoe hana jak sipak boh beulatong mudi. Lôn moderator tegas. Jadi, bék neupiké lé droeneuh igob cemburu keu Aceh deungon dana otonomi, otonomi nyan kon. Nyan sepak terjang ureuëng bangai. Bék neujak piké uroe nyoe, idroeneuh deungon dana dumnan jak piké ureuëng laén cemburu keu Aceh. Nyan haba-haba bangai nyang diprogram untuk ipeugah keu Aceh nyoe awaknyan cemburu le that ijok péng. Peue nyang bahasa bangai nyan? Jadi, uroe nyoe geutanyoe sebagai warga Aceh harus cerdas. Yang pertama, mengenai ekonomi harus rayeuk. Kon kecil, harus besar, kon menengah, kon kecil. Peucit harus tingkat atas geutanyoe secara seumiké ekonomi Aceh. Jadi, meunyoe program ekonomi nyang lôn peugah, agama ka lheueh lôn peugah, bahwa Aceh nyoe dibangun dengan kemiskinan nyan beutôi. Karena péng nyang dijok nyan cukup kecil. Nah, lanjut Teungku Roger. Jadi, bacut Teungku Roger kan, sigohlom droe Teungku Roger lôn tanggapi lé bacut kan. Jadi, lôn sabe berpegangan ketika mengingat. Meunan sigoe sapo je beuadi. Nyoe ni ék keunoe beuadi. Kan kadang bak RR bacut sagai, kadang ék ju hana peue man deungoe ilée jeuet cit bak RR ék ju keunoe watèe man. Kon itu keu na niet ka peugah haba, nyoe niet ka peugah haba, treun cit lom droe-droe ka ju. Oke, oke, lôn peugah haba. Oke, oke, saba. Jadi, bunoe geupeugah bak RR, uroe nyoe tanyoe hana turi ulama Arab ngon ulama dunia kan, geupeugah bak RR. Menarik untuk tabahas kan. Bèk uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe tahukum keu ulama dan tahukum keu ureueng kheun keu ulama. Kadang kan bèk uroe nyoe tanyoe sabe hukum keu ulama. Halo, ka bling ah. Jadi, lôn mungkin lam koma nyoe lôn peugah, bak RR, lam koma nyoe lôn baca bak lôn ureueng-ureueng nyang kritik ulama. Memang watèe takalon di lapangan nyang dikritik lé Bang Nice, Bang Goha, Kar Jafar nyang kental-kental jih kan, hana pat taelak, hana pat taelak. Hana pat taelak taneuk bela kadang-kadang uroe nyoe. Teungku teuh bak teumpat tajak beuet kadang. Memang ka salah. Ka salah, contoh lôn bi, contoh lôn bi uroe nyoe. Uroe nyoe ka teungoh viral-viral video geupeuwajéb tôp mi lé. Ka kaco that nyoe ke, tôp mi, nyoe meuren tiep-tiep gob lah. Oh, kira-kira hanjeuet diskusi bah kamoe treun mantong. Oke, soe tôp mi lé. Aku pi lanjut, lanjut lé. Soe peugah haba, dah awak peugah haba. Ha, nyang teungoh meunarik geupeugah lé Teungku Roger. Lanjut Teungku Roger. Lé aku periksa moderator soe lé. Hai, kah moderator soe laén. Kon kah moderator Jafar. Jadi Jafar bunoe Jafar. Kah? Jadi 'oh gob peugah A, bèk tadeungoe B, tatanggapi C. CR, CR. Ha? Lagèe lôn bunoe hana lôn peugah Bangun Aceh. Pane na lôn peugah Bangun Aceh? Ya, Roger saya. Ci lanjut, Roger. Oke, oke, oke. Tanggapi. Oke, oke, benar, benar. Oh, benar, benar. Oke, oke. Ka, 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 ka. Jadi meunoe, oh, Bang El. Uroe nyoe droeneuh bisa diklaim lé gob awak benci Mualem. Contoh paling dekat lôn jok. Karena keunong kanot bu awak pihak-pihak Mualem awai. Lôn uroe nyoe lôn jak ikot Teungku Jafar, lôn jak kritik ulama, ikheun ikut-ikutan ataupun awak sesat. Karena bagi orang tertentu, meucureh até karena keunong kugree. Walaupun nyan kenyataan memang lagèe nyan. Meunan cit uroe nyoe ureueng peugah Aceh Merdeka. Keuntang-keuntang jih takritik geutanyoe, ipeugah geutanyoe ipai ataupun geutanyoe ureueng keureuja peumeurintah. Jadi, tacok tanyoe tasut ata nyan ilèe. Tasut lam pikeran ata nyan ilèe, ata-ata nyang pembenaran kelompok ataupun mayoritas akan deuh kebenaran nyan. Akan deuh beutôi-beutôi keubeunaran. Uroe nyoe keutika dikheun keu ulama, tatanyong bak sidroe-droe ureueng, pat dasar ka kheun nyan, pat dalil ka kheun nyan, pat ayat ka kheun nyan nyang bèk ka tudoh. Asai seb bukti ka kheun, hana peue untuk ureueng nyang ka geulakèe keumuliaan bak tanyoe. Tapeumulia ureueng nyan. Keunapa keutika geutanyoe tasampaikan keumuliaan nyan beubeutôi, tapi geutanyoe diboh sesat, diboh keunoe peusalah-peusalah ulama? Bukankah sama cit uroe nyoe geutanyoe lagèe takritik Mualem, takheun keu Mualem peue nyang teusut nyang takot teuh? Sama cit. Ataupun takheun keu awak peugah Aceh Merdeka, takheun keu Teungku Fadlun, sama cit. Tapi ureueng nyang beutôi-beutôi uroe nyoe, ureueng beutôi-beutôi meuileumèe dan cerdas, dikalon poin, poin nyang jih kritik nyan, peue na dasar. Nyan bak lôn kalon keugaduhan-keugaduhan mengkritik ulama nyoe, keu nitanyong bukti kritik nyan lôn kalon bak. Silakan bak. Beutôi, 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 beutôi. Bahkan bacut lom sagai. Bahkan jinoe ka dipeuteubiet lagèe nyoe lom. Hanjeuet kritik ulama meunyoe kon ulama nyang kritik. Nyan soe peugah lagèe nyan. Jadi bunoe Teungku Roger, oh, Teungku Roger. Jadi geutanyoe sama-sama sepakat kah hana taturi teuh ulama su nyang na di Aceh. Ureueng droen 'oh watèe lôn tanyong teuh ulama su Teungku Roger di Aceh, ureueng droen hana jeuet neubi jawaban. Arti peue? Hana neuturi. Ka meunan? Cuman beranggapan na ulama su di Aceh. Nah, ketika lôn mempertanyakan lom bak ureueng droen, Oke, Teungku Roger, memang di Aceh nyan mandum ulama su, toh cit ulama nyang jeuet taikot lé geutanyoe. Nyan pun han jeuet neubi saboh jawaban. Arti jih peue, hana taturi cit toh nyang beutôi-beutôi ulama nyang jeuet taikot lé geutanyoe. Nyan lé. Lôn ka lôn peugah. Nyang leubeh turi ulama su nyang maupun kon ulama su ureuëng droe sinan di Aceh. Ilôn memang hana lôn turi. Dan ilôn sabe-sabe lôn peugah, ilôn hantom lôn permasalahkan ketika ureuëng droe mengkritik soe mantong inan di Aceh. Yah mengkritik nyan, yah nyan hak ureuëng droe, hak rakyat toh, ketika mengkritik soe mantong public figure, nyan hak ureuëng droe misalkan mengkritik. Karena kritikan nyan untuk beuna saboh perubahan. Keumeunah. Cuman lôn hanya lôn mengajak sagai, jaga nama baik Aceh. Karena nyan kon geutanyoe droe nyang tajaga nama baik Aceh, hana soe jaga. Aceh sampoe uroe nyoe, sampoe detik nyoe mantong menjadi kiblat Islam Nusantara. Bah pih di dalam Aceh sendiri na kekisruhan-kekisruhan yang harus diselesaikan secara internal. Toh nyang takheun secara internal, ya sesama ureuëng droe, antara rakyat dengan pemuka-pemuka agama-agama yang na di Aceh, antara rakyat dengan pemerintahan-pemerintahan yang na di Aceh. Nyan kan mengenai internal nyan. Nah, ketika nyan mampu ureuëng droe selesaikan secara internal sesama rakyat Aceh, lôn rasa selesai permasalahan nyoe. Kan nyan sagai. Jadi, bék-bék sampai permasalahan ubeut nyoe dicok kesempatan oleh ureuëng laén, karena lagée lôn peugah bunoe, di dalam bidang politik, daerah laén, Medan mantong, bék tapeugah Jawa beuh, Medan mantong sangat iri dengan kekhususan Aceh, sangat iri. Nyan. Péng yang dikucurkan dari pusat ke daerah-daerah, Aceh paling besar, besar Aceh. Pakon hana Aceh. Sedangkan kontribusi untuk negara nyoe mandum daerah na. Tetapi Aceh cuman nyang nyan. Jadi meunan Teungku Roger. Jadi lôn hana lôn permasalahkan bak ureuëng droe. Toh, gimana lôn permasalahkan. Oke, betul. Oh, mungkin nyoe masalah péng tu harus takupas lom, kenapa Aceh hak istimewa. Mungkin na prang, na nyoe, na jih, na péng perjanjian nyan jeuet that harus takupas kan. Ka trok lom nyoe empat. Jadi meunoe, nyoe neupatéh han neupatéh Bang RR. Meunyoe uroe nyoe kekhawatiran geutanyoe ureuëng caci ulama, dianggap hina ulama, ateueh kesalahan-kesalahan ulama, neuyakin uroe nyoe beredar video antara KPA dan PAS nyan akan leubeh dahsyat mupake. Soe tapeusalah watée nyan? Soe tapeusalah awaknyan dua singoh ka mupake gara-gara partai? Nyang harôh tapeusalah meunyoe tanyoe na iéleumé, ureuëng nyang peubuet buet salah. Siapa pun dia, organisasi apa pun dia, hana urusan nyoe. Hana peuket peutimbangan di tanyoe. Karena meunyoe beutôi-beutôi uroe nyoe warasatul anbiya, minimal peubuet peue-peue nyang geuyue peurintah lé Allah. Uroe nyoe pakon dicaci nyang luar biasa. Karena pakon? Marwah nyan hana geujaga. Marwah nyan hana geujaga. Maka jih dihajar habis-habisan. Seandai jih marwah nyan geujaga, gobnyan sidroe ureuëng meuiéleumé, jeuet keu tauladan bagi geutanyoe, nyan han mungken meucawa lagée nyoe. Meunan, Bang RR. Jadi, adak beuputéh, beugleh, digeusuk keu dada. Lôn kugeusuk dada cit. Ketika kuaék lam Komal Aceh Merdeka, dihajar ulama, kugeusuk dada. Meunan lôn peugah teuti malam, walaupun nyan yah tanyoe nyang kheun nyan, ka beutôi salah, keuman neupeugah teuma. Taimroe mantong. Mudah-mudahan keu beuna perubahan. Meunan manusia. Betul, betul. Harus takritik memang. Salah aneuk hana jai kula, salah ulama. Salah aneuk, salah aneuk hai tem jak beuet peugah salah ulama. Salah aneuk imeulonte, peusalah ulama. Salah aneuk. Ka peugah haba serius lé dia hai, teungoh na ureueng serius sambil bateue nyoe. Ka peugah haba serius. Ka deungoe lôn peugah haba lé, lôn pijuh peugah haba cit. Tok mizat. Bèk tangklak that ka peugah haba. Uroe nyoe peujeuet meuhambat ekonomi di Aceh karena buet polisi dum di Aceh. Buet polisi dum, buet mafia dum di Aceh. Nyan saboh, uroe nyoe neujak bak galon-galon dum. Bak galon minyeuk tho meu'en depo minyeuk inan, bak galon minyeuk. Polisi, na ureueng Aceh acok mi dua boh rejen, polisi nyang ibi tham. Peue peugah Roger? Uti lam lueng ngon deuh. Ka peugah haba bangai sabe kah. Ka puwoe keunoe, ka puwoe keudeh. Lanjut, lanjut, lanjut bak tema, lanjut dah bak tema, lanjut. Ya, peugah haba bangai sabe. Ya, balikan itu. Lanjut, lanjut, lanjut. Peue nyang ka hana peugah bunoe, lanjut ju. Bèk salah aneuk hana jak sikula, peusalah ulama. Aneuk ipeubloe. Oke, oke, oke. Kau lah katok miet, saya buk sipak kuyuem inoe. Lôn moderator sinoe. Katok miet. Bèk salah aneuk nyan jipeubloe pukoe, peusalah ulama. Salah adoe keu ijak keu Medan jak ba nyang meulonte, ka peusalah ulama. Hah? Ekonomi teuseumpit di Aceh, ka peusalah ulama. Uroe nyoe nyang meupeuseumpit ekonomi di Aceh, peulisi, mafia. Peue jeuet lôn peugah meunan, teubukti uroe nyoe. Peulisi-peulisi meu'en minyeuk, watèe na masyarakat Aceh jak cok mi dua boh jerigen jak meukat i gampông. Ka idong peulisi na. Meunoe, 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 ibi alasan. Nyan inong saboh lé meuhambat ekonomi rakyat Aceh. Nyan ban. Lheueh nyan rot pulaén lom. Rot lagèe-lagèe meusi, lagèe peutanian, pupuk. Nyan imeu'en mafia peulisi di pihak keamanan inan, ubé raya utak inan. Hah? Nyan meuhambat cit. Bayeue nyoe, bayeue jéh, bayeue jéh, bayeue nyoe. Nyan pi buet nyan cit. Maka jih uroe nyoe, untuk bansa Aceh bèk ilèe peusalah ulama. Meunyoe jeuet uroe nyoe bak geutanyoe, yue seuleusaikan ilèe peumasalahan MoU Helsinki 70-30. Nyan lé phon. Oh, lheueh nyan ka teubukti teuseuleusaikan, barô jeuet tapeusalah ulama. Meunyoe nyan han ék diseuleusaikan, berarti hana peusalah ulama. Karena peue? Salah droe teuh uroe nyoe. Soe nyang peusalah ulama jih lawan lôn. Boh jih abu, boh jih aneuk miet, jih ureueng chik lawan lôn. Soe mantong? Meunyoe beuhe meurumpok ngon lôn. Nyan ban. Boh jih TNI, boh jih Polri meurumpok ngon lôn uroe nyoe. Meunusoe bak muka, bak soe. Bak meurumpok, oke. Ya, kembali kepada topik bunoe. Nyan nyang dipeugah lé si Mul pun nyan teumasok dalam topik cit nyan. Boh, peue nyang dipeugah lé si Mul teumasok dalam topik cit nyan. Kehancuran di Aceh, kemunduran di Aceh karena mafia-mafia nyoe dibergandengan dengan penegak hukum. Nyan ban. Pakon bebas prostitusi nyan di Aceh? Pakon bebas? Jadi, RI, ketika ka peugah, ka paléng nyoe na panyang peugah haba, ka. Ketika ka peugah hai kah, bandit-bandit nyan berafiliasi dengan kekuasaan, tetapi yang ulama-ulama dayah nyan terima cit péng dari kekuasaan. Jadi, cit, nyang beutôi cit peugah, beulogika peugah haba. Oke. Peusalah bandit mantong. Oke, jadi peue nyang dipeugah lé si Mul nyoe, ketika le terjadi kemungkaran di Aceh, pakon? Karena bandit-bandit mafia-mafia di Aceh bekerja sama dengan para penegak-penegak hukum di Aceh, termasuk pejabat-pejabat Aceh. Pakon terjadinya prostitusi di Aceh? Pakon? Ya, karena nyoe meunoe, karena na aparat-aparat penegak hukum nyang seharusnya awaknyan jeuet garis depan untuk bisa memberantas nyan, tetapi awaknyan nyang memberi peluang, memberi ruang. Soe nyan? Polisi, TNI, Wilayatul Hisbah, Satpol PP, dan lain sebagainya. Jadi, hana salah peue nyang lagèe si Mul peugah. Jadi, meunyoe ingin Aceh nyoe maju, meunyoe ingin Aceh nyoe teupat, ya peuteupat ilèe, basmi ilèe mafia-mafia, bandit-bandit, dan birokrasi nyang na, nyang ka berafiliasi dengan bandit nyan. Lôn blah si Mul kali nyoe. Jadi bèk bacut-bacut ka ulama lé, aneuk hana jak beuet ka ulama kah? Adoe dimeu'oh bukok ka salah ulama, kan lé? Ureueng chik dimeucewek bukok ka salah ulama, pane nyoe? Ya, framing, hai. Pajan ipeugah ureueng oh, ya, salah ulama. Pajan ipeugah lagèe nyan? Lôn jawab, lôn jawaban nyan, bahkan ulama sendiri di Indonesia yang po dayah nyan diok santri lom. Hanjeuet taukon nyoe urusan individu. Jadi bèk ka framing keunan. Lôn nyang keuneuk peugah, ilôn menjawab ketika yang disampaikan lé si Ermul. Iya, itu framing tu namanya. Jadi, bèk salah keuneuk. Bahkan ketua, salah keuneuk ilôn, ilôn menyampaikan peue yang disampaikan oleh si Ermul jinoe, bèk adu dimeu'oh ka salah ulama, ma keu dimeu'oh salah ulama. Lôn ingin menyampaikan peue yang dipeugah lé si Mul. Karena na nyang leubeh pantas tapeusalah lom soe, mafia-mafia di Aceh nyang ka berafiliasi dengan penegak-penegak hukum nyang na di Aceh. Soe nyan? Ya polisi, TNI. Lôn hanya menyampaikan peue nyang ipeugah lé si Mul, nyan sagai. Kadang mafia nyan menyamar sebagai ulama. Jadi kan bèk ka peugah keu ulama, ka peugah keu mafia-mafia, bandit-bandit meuseureuban mantong. Ya, meunan. Karena ulama nyoe ureueng nyang paleng agung di sisi Allah. Meunoe, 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 Abu Jin, beutôi, beutôi, terangkan kan. Jadi meunoe, 20% dari APBA dan dana otsus nyan dijok keu dayah. Jadi meunyoe penguasa, pemerintah nyang peugah bekerja sama dengan bandit-bandit nyoe, tapi dayah meuteumé pih 20%. Ijok u dayah péng nyan. Apa ini? Ijok u dayah péng nyan ho iba, peue ipajoh lé ulama ataupun ibayeue pendidikan aneuk-aneuk, adoe-adoe geutanyoe nyang ka jak beuet keunan. Ibloe kitab, ipeugöt pembangunan. RI, sidroe, Uroe nyoe watèe ka neuba. Mi kupeugah, sidroe murid nyan dijok péng 800 ribu. Jadi, mantong 800 murid. Hai, hai, hai. Meunoe, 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 meunoe. Bèk meudawa-meudawa lé, bèk meudawa-meudawa lé. Ada aku peugah haba. Awak tu galak meudawa. Jadi, droe keuh bang ka trok droe keuh bèk ka peutrön-peutrön ureueng. Kiban lé droe. Pèlé, ka itik Syekh Ermul, Syekh Ermul bèk tik u yup lah Syekh Ermul. Bèk peutrön-peutrön ureueng. Bèk intimidasi gob. Syekh Ermul, droe pun mamot tik mandum ureueng u yup Syekh Ermul. Nyan lagèe nyoe cara Syekh Ermul. Kon moderator, moderator peunakot ureueng. Kon lôn nyang hireuen lôn, kon ilôn kupeugah data. Lam sidroe santri nyan dibayeue lé neugara 800 ribèe, nyan data nyang kupeugah ilôn. Gohlom-lom 20% keu dayah, nyan data nyang kupeugah ilôn. Ci peuleumah data nyan. Ci peuleumah data nyan bak kamoe. Ah, kajak mantong bak badan dayah, jeumpat arsip bak badan dayah na bandum. Kajak keudeh bak badan dayah. Meunyoe nyan kapeugah, tunjukkan data di sinoe. Tunjukkan data di sinoe. Meunyoe droe hana mampu tunjukkan data, berarti tunjukkan data ina. Datanya hana valid droe berarti. Ci tunjukkan data, meunyoe peugah droe na data, tunjukkan data. Ci tunjukkan data. Nyang lôn teupeue, 20% nyang ijok dari pemerintahan, dari dana otsus nyang keu dayah, nyan ka meurangkup mandum di sinan, pembangunan, biaya-biaya adoe-adoe awak kah nyang jak beuet keunan, nyan ka meurangkup mandum inan. Meunyoe kah peugah bunoe, 800 per sidroe murid, laén 20% lom, nyan salah. Meunyoe na data, ci tampilkan data, bah geutanyoe pelajari sama-sama. Ci. Jadi bèk peugah-peugah nyang hana muphom. Teungku RR. Nyang inti jih meunyoe ka geupajoh péng nanggroe, ka jeuet takritik. Nyang han jeuet kritik, peujeuet teuma. Silakan mengkritik, silakan mengkritik. Ah, man peujeuet mancé RR mur meunoe hai bi kritik. Nyang kritik ulama lawan lôn. Hana peugah kritik nyang kheun keu ulama. Jadi bedakan. Nyang kheun nyan keu kritik, hai Teungku RR hai nyang bèk nyang kritik jih bunoe Teungku LA. Nyang takheun kritik bunoe ketika pemerintah, bacut bunoe lé. Kritik droeneuh. Bunoe lé, bunoe lé. Ketika Bèk ka tiep-tiep ureueng u yup ai, bèk tiep-tiep ureueng u yup. Nyoe peugah haba beuet teratur lé ureueng nyoe. Keunan CRR, CR mul. Bèk neupeugah droeneuh han jeuet kritik ulama. Gobnyan ka geupajoh péng nanggroe cit. Ka neukritik ulama lé kah. Lé awak kah ka neukritik ulama, ka peugah ulama ureueng nyoe hana beutôi lé. Oke lah, ilôn kupoke. Ulama su, ulama su nyang kamoe kritik. Masalah teuma. Keudeungoe jih lé, deungoe lé, keuneuk poke haba awak kah, keuneuk peunyeuh haba awak kah. Oke, jeuet cit ka kritik ulama, ureueng ka peugah ulama hana beutôi, ulama tukang pajoh péng dayah dan ulama tukang pajoh péng Aceh APBA. Ka, oke, jeuet kupeugah lôn, jeuet, deal, deal. Enggak deal. Uroe nyoe, nyan, ka umumkan, ka umumkan, ka umumkan dia haba awak kah. Ayue ubak dayah mandum, kayue puwoe rumoh siat. Kayue puwoe rumoh siat, bèk lé na jak beuet bak dayah meusaboh pih. Amban. Oh, lheueh nyan ta-eu cit hôi gunakan péng APBA nyan. Beuh, ka peugah siat, ka umumkan siat mandum. Hana menyeleweng péng nyan. Hana menyeleweng. Nyang menyeleweng ka troh KPK keunoe jak sidik. Beuh, hana menyeleweng. Cuma nyoe hanya oknum-oknum yang iri terhadap dayah-dayah yang meureumpok bantuan, keu peugah nyang kheun-kheun. Jadi, Teungku LA, bahasa mengkritik dengan bahasa menghujat beda, Teungku LA. Beuh, toh nyang mengkritik, toh nyang menghujat. Ketika na dana, meusti ureueng droen mempermasalahkan dana péng nyan, kah? Silakan kumpulkan data, hai dayah, dayah teuh, teuh. Nyoe ho ka neuba péng nyang ka lheueh dianggarkan oleh pemerintah keu dayah, ho neuba péng nyan. Sedangkan aneuk miet kamoe hana meureumpok manfaat dari péng yang dibantu oleh pemerintah keu dayah. Silakan mengkritik. Tetapi yang selama nyoe terjadi, menghujat. Kan mengkritik, menghujat. Ya, kritik silakan, hak nyang mengkritik. Oke. Oke, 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 oke. Lôn pih pakai kubedakan antara kritik dan menghujat, kan? Agar bèk salah-salah, kan? Geutanyoe uroe nyoe meusti kheun lé Mualem, ataupun lé Gubernur Aceh. Ka jok bukti siat lôn kupajoh péng otsus. Ka jok bukti siat lôn kupajoh péng oknum-oknum GAM. Nyang kiban tacok langkah, baik. Sedangkan tanyoe tapeugah, takritik sabe gobnyan. Nyang takritik gobnyan peue takritik gobnyan? Hai takritik kebijakan-kebijakan gaya lian dah peugah na indikasi nyang korupsi. Contoh salah saboh seulama nyoe tanyoe kritik gobnyan tu. Oke. Jadi, bacut lé, bacut lé Ka Japar. Jadi Roger nyoe, boleh Japar. Deungoe lé. Boleh, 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 boleh. Kan bèk-bèk iwe laén lé, Japar. Jadi Japar. Ilôn nyoe ka kuie meuteumé na ubah-ubah haba meunoe. Kan siat lé Japar. Japar siat lé. Jadi Roger nyoe mengklaim lôn nyoe ureueng nyang sabe mengkritik pemerintah. Ka meunan lé? Memang lôn akui. Lôn akui dan lôn akui Roger, lôn nyoe adalah ureueng nyang sangat rasional. Ketika na nyang harus takritik pemerintah, geutanyoe kritik. Dan ketika na nyang harus taapresiasikan peue nyang dipeugét oleh pemerintah, tanyoe apresiasikan. Setuju? Nah, jadi jinoe meunoe inoe kuboh watèe inoe kan neupeugah haba berarti inoe bèk lé neucapluek-capluek watèe gob beuh. Na deungoe Teungku RR? Silahkan. Oke, seungab peuleumiek lé. Inoe kuboh watèe inoe sidroe-droe peugah haba. Oke, peuleumiek lé mandum. Peugah, nyoe kuyue peugah haba lé bak si Roger ilèe. Ka, lanjut Roger, nyoe kuboh watèe droe keu 3 minit. Ya, masya Allah, ma bereh that goe si, nyang keu nyang topik jih peue topik pemerintahan, ureueng peue topik nyang tentang ulama-ulama nyoe. Boleh faham? Topik lé, bèk meucurut, bèk meucurut. Topik. Meunyoe lagèe tanyoe kan bagian. Baiklah, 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 baiklah. Tengah tabah lé tanyoe meunoe. Lanjut ju nyang peue nyang ka tasampaikan meunoe nyan lanjutkan mantong. Baiklah, baiklah, ka seungab ilèe. Hai, ka seungab ilèe, hai, Uma, hai, ka seungab ilèe. Jadi, nyang kritik ulama soe, nyang kritik pemerintah soe. Deungoe ilèe siat, hai, keuneuk peugah haba ka kujok watèe mantong ka prek brok mi. Meunoe Teungku Roger. Ka peumaté kamera keudéh, Jerry pih hana mupeue ka. Peumaté kamera keudéh, peumaté nyan ban nyan lé siat. Jadi meunoe, Teungku Roger, droeneuh peugah peue nyang neusampaikan, sampaikan laju untuk masalah tanggapan na bak Teungku RR. Toh kuboh watèe sambung. Oke, oke, oke. Ilôn kusambung ata meunoe mantong. Siapa nyang Bang RR? Ilôn ureueng. Beutôi lé. Geupeugah lé Bang RR gobnyan profesional, setuju. Lôn adak kunilai gobnyan pih profesional. Dan uroe nyoe harôh tapeuduek profesional nyan terhadap nyang dikritik-kritik lé awak nyoe cit. Nyang meunan, dalam pemerintah taapresiasi peue nyang dilakukan lé pemerintah Aceh ataupun takritik. Ya, cuma meunyoe tanyong bukti-bukti nyang takritik sama cit deungon lagèe tanyong kritik pemerintah, hayeu tanyong cit bukti. Lagèe na contoh mungkin watèe-watèe kampanye nyang 01, 02 sering that tapeugah bahwa Mualem nyan na indikasi korupsi. Meusti tanyong, pat bukti? Ha, pat peugah cit tanyong, harôh talok keunan ilèe. Ha, begitupun tentang ureueng nyang dikritik lé awak si Karjafar ataupun di Banisu nyang dikritik masalah ulama. Lôn sabe-sabe kuulang, uroe nyoe taeu peue beutôi, peue salah awak nyang kritik, harôh na ileumèe. Nyang lagèe droeneuh peugah bunoe, ureueng nyang jikritik ulama, ureueng na ileumèe. Dan harôh takaji ilèe, ék na ileumèe jih. Meunyoe dipeugah nyang kon-kon, itu bantah-bantahan inan. Bantah-bantahan inan. Kon uroe nyoe geutanyoe ban dipeugah latah laju. Meuseu si Teungku Jafar na hadis. Tatanyong hadis nyan pat icok. Meunyoe jih na dalil na ayat, tatanyong pat icok. Agar pakon? Agar geutanyoe uroe nyoe bèk gara-gara dikritik beungèh sabe sidroe-droe. Nyang taharap adalah keumajuan untuk Aceh nyoe. Bèk na fanatik kepada mayoritas. Meunan bèk. Ka RR, lanjut, 3 minit. Ho ka Teungku RR, 3 minit. Oke, jadi Roger ingin menerangkan kembali seolah-olah lôn nyoe ureueng nyang sering mengatakan pemerintahan Mualem, ya leh. Gohlom awai, sigohlom Mualem menjabat. Ya, berbicara kritik nyan adalah hak rakyat. Boh, Jadi rakyat punya hak dan nyan diundang-undangkan. Silakan mengkritik pemerintah meunyoe na kebijakan-kebijakan pemerintah ataupun public figure yang hana menguntungkan rakyat, nyan menguntungkan rakyat nyan hak geutanyoe rakyat. Beuna lé? Tetapi lôn tapi lôn peugah, lôn ureuëng sangat rasional, Roger lah. Ketika memang na kebijakan-kebijakan yang hana pro untuk rakyat kecil, geutanyoe akan sabe-sabe takritik pemerintah. Dan ketika na hal-hal yang dipeugét oleh pemerintah nyoe menyentuh rakyat kecil, dan geutanyoe akan sabe-sabe taapresiasikan hal nyan. Oh, lagée contoh lôn mengkritik Mualem. Bahwa sajih lôn kheun Mualem nyoe memang hana kapasitas untuk menjadi pemimpin. Nyan lôn kheun, oh, pakon meunan? Karena leubeh lagak lom gobnyan sebagai ketua KPA mantong. Karena ketika meunyoe gobnyan duek di posisi ketua KPA dan gubernur ureuëng laén, otomatis jabatan gubernur nyoe bisa dipantau ataupun diawasi oleh ketua KPA, karena KPA nyoe merupakan lembaga independen yang na di Aceh. Nyan setelah hasil perdamaian. Oh, ureuëng droen mengkritik ulama-ulama, ya silakan. Tapi kan, lôn ulangi lom. Lôn ulangi lom sabe-sabe nyoe. Nyang leubeh teupeue mengenai ulama su ataupun hana su di Aceh ureuëng droen. Karena ureuëng droen nyang na di dalam Aceh sinan, di luwa nyoe pat, hana lôn teupeue. Cuman lôn mengajak sagai bak ureuëng droen. Jagalah nama baik Aceh. Karena nan Aceh nyan sampoe uroe nyoe mantong jeuet keu kiblat Islam Nusantara. Lôn sabe lôn nyang peugah, pakon lôn nyang peugah? Karena lôn bangga jeuet lôn keu ureuëng Aceh. Bah pih di dalam Aceh na kekisruhan-kekisruhan antara sesama ureuëng Aceh. Na, kon hana nyan, ya silahkan selesaikan peukara internal nyan secara baik-baik, nyang bék iteupeue lé gob. Ketika iteupeue lé gob, Aceh nyoe meunoe, jadi ruang ceulah untuk itamong gob u dalam keunoe Aceh sangat mudah. Nyan sagai. Ureuëng droen na perbedaan pendapat mengenai toh ulama nyang harus jeuet neuikuti, toh ulama nyang hana jeuet neuikuti, ya silakan, nyan hak ureuëng droen. Nah, mengenai dana meunoe lagée Teungku Nices peugah meunoe, lôn keliru nyan. Nyang cakup mandum inan, biaya pembangunan, biaya pemeliharaan dan biaya untuk aneuk-aneuk nyang jak beuet inan. Nyan kon keu dayah mantong, i kula pun lagée nyan. Tamah watée, Kak. Tamah watée, tamah watée. Tamah watée bacut. Meunyoe Ya, jadi meunoe, Kak. Ya, jadi meunoe. Ilôn, meunyoe jak jok data, hana mungkin kujak jok data, kan? Karena nyan hana penting. Jadi, nyang peureulée lôn peugah, ketika miseujih tanyoe tapeugah mafia bekerja sama dengan pemerintahan, berarti kan ulama bék kerja sama ngon pemerintahan. Karena pakon? Bandét-bandét ka kerja sama jih untuk jajah rakyat. Ulama berarti nomblok kan? Pisah droe aju, kritik aju. Hai penguasa, kerja sama kah ngon bandét? Kan semesti lagée nyan ulama bék teurimong dana 20 persen nyan. Bék tem bayeue siswa-siswa nyang dibayeue 800 ribée sidroe siswa nyan. Tulak. Karena nyan péng hana göt, awak kah kapoh rakyat, kapoh rakyat jelata. Jinoe real nyang takalon di Aceh, ubena aneuk muda payah jak meuranto bandum hana lapangan pekerjaan. Soe nyang nikmati hasil nanggroe nyan? Pemimpin ngon ulama. Kon nyan awak nyan nyang menikmati nyan. Rakyat barôh nyan, peue nyang dirasakan? Hana rasa sapeue. Paléng rasa sapeue bak watée kampanye untuk 200 ribée, nyan keuh nyan jok 500 sigoe. Lagée nyan tanyoe tabernegara. Lagée nyan tanyoe tameumimpin. Lagée nyan tanyoe tahormati ulama. Kiban nyang dikheun Islam? Islam nyan rahmatan lil alamin. Nyan rahmat bagi ureuëng gasien. Ci kalon sama-sama buka mata, buka até. Ci kalon rakyat di barôh. Na rahmatan lil alamin. Ho aneuk muda-muda di Aceh payah plueng mandum. Nyan rahmatan lil alamin. Pakon hana beurani tapeugah nyan? Pakon tatakot tulak dana 20 persen nyang dari pemerintahan? Peue nyang hana tateurimong 20 persen dari pemerintahan nyan, han jeuet tapeudong dayah? Ci jaweueb, han mungken. Jeuet cit tapeudong dayah, bak bék na dana dari pemerintahan. Kon jeuet cit tapeudong dayah. Na nyang bela jinoe ureuëng-ureuëng gasien di nanggroe. Keupeue cit guna ureuëng carông? Keupeue cit guna profesor? Keupeue cit guna ulama? Keupeue tanyoe fanatik keu sidroe ureuëng? Meunyoe hana tampu tabela ureuëng-ureuëng nyang di barôh. Meunan ilée seulapeh. Ka boh watée bak iman. Tho, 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 mi. Inti jih masalah ekonomi. Oh, baru kan dah. Oke, baru dah tahu. Gok na pakai cit. Nyang keuneuk kritik tipe sagai. Masalah nyang jeuet kritik presiden soe? Bék nyang harus takritik jinoe contoh, presiden. Apakah harus beujeuet keu presiden lé baru jeuet takritik presiden? Nyan salah total pemikiran nyan. Nyan soe ba pemikiran lagée nyan, nyang jeuet kritik ulama harus jeuet beu-ulama. Berarti tanyoe payah beujeuet keu ulama lé baru jeuet takritik ulama nyang salah. Ulama manusia na salah até jih. Nyan ka salah total pemikiran ureuëng Aceh. Maka jih jinoe, nyan boh ata lagée nyan ata bangai. Nyan salah pemikiran lagée nyan. Berarti jinoe nyang jeuet kritik gubernur, payah tajok, payah tabeujeuet droe lé gubernur, baru jeuet takritik gubernur. Nyan salah total pemikiran lagée nyan. Nyan sagai dari lôn. Jadi untuk takritik ulama nyoe, apalagi ulama seuumoe, ha? Nyan hana meusti ulama nyang jeuet kritik, asai ka tateupeue nyang toh nyang beutôi-beutôi ulama. Masa tanyoe sidroe ulama su deungon ulama warasatul anbiya hana taturi, sedangkan ciri-ciri ka lheueh geupeugah lé Nabi? Ciri-ciri ulama su ka lheueh geupeugah, ciri-ciri ulama warasatul anbiya ka lheueh geupeugah, masa hana taturi? Lagée contoh geupeugah ciri-ciri ureuëng munafik nyan na lhée. Masa hana taturi ciri-ciri ureuëng munafik tanyoe? Kan bangai that pemikiran nyan. Sedangkan ciri-ciri ureuëng munafik ka lheueh geupeugah na lhée boh, apabila berbicara selalu berbohong, apabila berjanji selalu mengingkari, apabila diberi, nyan selalu berkhianat jih. Masa nyan hana teutoh tanyoe ciri-ciri ureuëng munafik? Meunan cit ulama su dan ulama warasatul anbiya. Ka lheueh geupeugah ciri-ciri nan toh ciri-ciri ulama su dan ciri-ciri ulama warasatul anbiya. Masa tanyoe hana tateupeue? Nyan bodoh that-that, meunyoe na ureuëng nyang peugah harus kritik ulama, ya ulama sendiri. Nyan kon nyan, nyan pembodohan nyan, supaya tanyoe nyang bék takritik-kritik nyang putai pajoh ko, pajoh ko, pajoh aneuk murit, pajoh murit di dalam dayah. Bék kritik-kritik, hana kritik nyan harus beujeuet ulama lé nyang kritik. Meunan mandai nan singkat padat jeulaih nyan. Ah, Cik Ermul, buka mic. Nyan ka neutôp mic droeneuh, Cik Ermul. Buka mic lé. Cik Er, ho neuh? Peue na monitor? Na lôn. Jadi meunoe. Uroe nyoe watée taneuk ba keusalahan ulama, nyang peurtama phon ilée, payah ka pike. Nyang keudua, watée lagée geupeugah meunoe takritik peumeurintah Mualem uroe nyoe harôh na bukti, nyan pih harôh ka pike dilée. Bak ka peugah beuna bukti, beuh pike dilée, bék peugah haba meukeupeugah aju. Ya, uroe nyoe nyang peugét dayah nyan kon ulama nyang cok péng peumeurintah. Ilôn jeuet kupeuna bukti dan ilôn ék beutanggong jaweueb inan. Lôn beutanggong jaweueb uroe nyoe. Peue seubab kupeugah meunan? Nyoe kupeuleumah bukti nyata bak droeneuh aju uroe nyoe. Nyoe keuneuk putra neupeugah lom keu ulama. Nyoe kuboh peurumpamaan mantong. Meunyoe memang teuka that neubangkang, peuna bukti. Uroe nyoe dalam gampông na balée beuet. Beuh, na balée beuet. Dalam balée beuet na teungku. Dan dalam gampông nyan na tuha peuet. Dalam tuha peuet nyan na geuchik. Di geuchik uroe nyoe tujuan péng nyan untuk geupeugét gampông, untuk geubangun mandum perekonomian lam gampông. Nyan beumeuho. Ekonomi lam gampông mandum. Geupeugét landing, geubuka lowongan pekerja, geubuka keudè untuk aset gampông. Jadi nibak nyan timbullah ide-ide bak tuha peuet ngon bak keupala jurông. Nyoe Pak Geuchik payah tapeugét balée beuet ipat bak ujong jih. Kareuna bak balée beuet jih sayang tu uroe nyoe, bubong ôn ka tireh. Teumpat duek hana paih lé, aleue ka peutah, jih payah tapeugét lé. Jadi di Pak Geuchik nyoe pih harôh geupeuteubiet péng keupada keutua jurông atau duson untuk geupeugét balée beuet. Ya, nyoe meunan cit. Uroe nyoe, dayah nyoe hana geulakée péng bak pemerintah. Tapi toh cit na badan-badan jih hinan nyang ka lheueh dirôk lé pemerintah untuk trôn u dayah. Ya, trôh u dayah dimé proposal. Itanyong Abu, peue tra nyang harôh jitapeugét uroe nyoe di dayah droeneuh. Ya, di Abu bak geuduek geupike, oh, pageue ngon lom lheueh untuk membatasi aneuk inong ngon aneuk agam. Untuk geupeupisah antara aneuk inong ngon aneuk agam. Bék meusapat. Ka pageue lé phôi tuléh lé awaknyan. Nyang keudua, nyoe, kulah ka meusapat inong agam, nyoe peupisah kulah inong agam bék sapat. Ya, ituléh lah lé awaknyan mandum. Ban lheueh mandum ituléh mandum, ipuwoe lah keudeh u kabupaten atau keudeh u propinsi, u Aceh keudeh, keudeh Banda Aceh. Iba. Oh lheueh ditanda tangan dumpeue-dumpeue inan, baru lah dipeutreun barang, baru dipeugöt. Nyan kon Abu dan kon Teungku, tapi tah ureueng na dalam parlemen di Aceh. Beuh, nyan nyang bertanggung jawab inan. Uroe nyoe dipeuhabéh péng bak daerah 50 juta, dituléh 200 juta. Nyang salah soe? Awak mat péng. Soe salah? Pak, bendahara atau peue kheun di putra ikheun, dalam kantor pejabat, kantor pemerintahan Aceh. Nyan nyang salah. Peue jeuet bangai meugom troh keunan. Hana ka kalon, meunyoe hana ka na data bak lôn, kutipék bak muka keuh, keunoe kajak kabaca bak lôn keunoe panton. Aku buka mandum. Bék haba peusesat di bansa, duek ka teupupoh ulama ngon rakyat. Bit-bit. Jadi, tapeugah, takembalikan kepada hadis Nabi, apabila ada tokoh pemuka agama mendekati pintu penguasa, nyan beukeutateupeue adalah pancuri, nyang inan ilée tamat peusapoe. Jadi, nyang ka jelas. Jadi, ketika bék ka bantah hadis Nabi lé hai pliek. Teungoh tapeugah haba, teungoh kalam aju. Bék fanatik, watée tapeugah lé hana seubut nama orang. Ha, jadi nyan hadis meunyoe ka tulak ketika tokoh agama atau pemuka agama yang mendekati pintu penguasa geuklaim lé Nabi adalah pancuri, maka takaji. Ha, dari segi pembahasan gobnyan, pembelaan gobnyan, baik teuh nyang geubela, peue geubela masyarakat, peue geubela hak-hak ureueng tertindas, peue geubela memang watée kepentingan penguasa mantong, inan takaji tanyoe sebagai ureueng nyang berakal, nyang na utak, maka lahé-lah pemikiran kritik. Nyan, kon seubatas taeu keukayaan gobnyan, nyan hana peunteng nyan. Tapi taeu kinerja gobnyan. Karena nyang takritik adalah kinerja gobnyan. Adalah membimbing umat, ho geuhu umat nyoe. Nyan, karena tugas ulama waréh Nabi geuhu umat nyoe keu kepentingan pemerintah. Kon kepentingan penguasa zalim, tapi kepentingan Allah dan Rasul. Keunan geuhu. Nyan, maka tateu'oh bedakan sesuai ciri-ciri nyang ka lheueh geusebutkan, baik lé ulama, dilée-dilée Imam Al-Ghazali, Imam Ahmad bin Hanbal dalam kitab gobnyan. Inan tabaca tadi tapeusamakan, nah, sesuai berarti dengan kriteria tokoh-tokoh pemuka agama di bumoe Aceh hingga Aceh merosot rot segi agama. Mesti na sebab merosot jih. Ha. Jadi, ketika katakalon fenomena yang terjadi bahwa ureueng nyan jeuet keu pancuri di bawah pintoe penguasa dengan menipu rakyat, menindas rakyatnya sendiri dengan menggunakan ayat dan hadis mempelintir demi kepentingan penguasa yang merugikan rakyat. Ketika geupeuteubiet fatwa-fatwa, kias-kias yang menindas masyarakat. Ya, nyang hana keuntungan bagi kaum nyang lemah. Karena tugas Rasulullah ketika geukirém keunoe bumoe adalah membela kaum-kaum nyang lemah. Maka takalon bak ulama nyang disebutkan waréh Nabi nyan, na ata nyan. Nyan hana kon ulama nyan, Iblih. Nyan ban, na mantong. Semoga beumuphom. Nyan bereh that, Abu Jin. Nyan cukup marah nyang gata peugah, Abu Jin. Ka, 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 Teungku Armet lé. Oh, na Teungku Armet na monitor. Assalamualaikum, Teungku Armet. Na watée droen Armet. Oh, oke, oke. Siap, siap, siap. Teungku Putra Asia, kiban na siap? Argumen ka lheueh neudeungoe, nyoe hana neupeuleueng mic, lôn peugah haba. Kiban ka siap droeneuh? Meunyoe meunan lôn peugah haba lé siat. Jadi, rakyat rusak karena pemimpin dan pemimpin rusak karena ulama sebagai pembimbing. Jadi, meunyoe pembimbing rusak, pemimpin pun akan rusak. Meunyoe rusak pemimpin, maka rakyat pun akan rusak. Nyan kata-kata Imam Al-Ghazali nyang sidroe filsuf Islam nyang udeb cuma untuk geupeurunoe masyarakat dan umat supaya beucarông. Apabila ureuëng droeneuh ka neutupat ukeue peumasalahan, nyang disebut deungon ulama kon beurarti ureuëng jeuet beuet kitab mantong, ureuëng jeuet balek-balek ayat, ureuëng jeuet teujeumah hadis, teujeumah ayat mantong, kon. Bahkan, sidroe Charles Darwin pun bisa menjadi seorang ulama di bidang antropologi. Ilmu antropologi nyang dikaji oleh Charles Darwin, walaupun jih kafé kon Islam, dia menjadi seorang peneliti, orang yang memiliki ilmu dalam masalah mendikte programmer tentang manusia. Ketika ipeugah lé jih manusia nyoe lahir daripada, tercipta ataupun perubahan atau transformasi daripada transgender daripada kera, nyoe ataupun na perkawinan blasteran antara manusia dengan siben ataupun dengan monyet, nyoe bisa jadi manusia nyang galak keu makan, keu makanan sabe-sabe nyang peunteng droe-droe nyan pruet binatang nyan, nyan IQ binatang nyan. Maka jih Charles Darwin nyan dikalon manusia tertuju kepada manusia-manusia yang idiot, yang peureulée hanya keubutuhan droe tok. Contoh, peumimpin nyang koruptor, ulama nyang hana meucegah nyan. Nyan tujuan Darwin dikeluarkan kata-kata nyan, bék neupike lé droeneuh nyan sesuai dengan antropologi mantong. Tetapi dengan peue nyang manusia lakukan uroe nyoe, peureuséh lagée buet binatang, contoh. Nyoe contoh. Peumimpin bak watée dipeuseunang droe jih, nyan buet binatang nyan. Seorang pemimpin harus bertanggung jawab atas rakyat, rela menahan lapar dirinya daripada rakyat yang menahan lapar. Geutheun deuk droe geuh deumi rakyat, nyan geukheun peumimpin. Meunan cit ulama, rela geutheun deuk droe geuh bak geuajarkan peumimpin-peumimpin nyang lahé nibak uroe nyoe sebagai gobnyan alternatif untuk menasehati para pemimpin. Apabila pemimpin nyan hana dideungoe, maka solusi jih bagaimana? Lôn masyarakat, hai rakyat Aceh, nyan beuna persatuan ulama, lagée contoh MPU, persatuan ulama nyan, MPU Aceh nyan untuk raup-raup keuntungan mantong. Deuh keu meunoe. Wahai rakyat Aceh, ilôn ka lheueh kucegah peumimpin-peumimpin nyang na di Aceh nyoe untuk berlaku adil kepada masyarakat, tetapi awak nyoe han tem lakukan. Kiban cok tindakan? Watée ka abéh cepat. Watée ka abéh. Jeuet ka deungoe lôn deungoe, jeuet ka deungoe lôn peugah haba siat, meunyoe hana jeuet ka deungoe, duek yub. Jeuet, alhamdulillah, nyoe lagée nyan ka kupeugah deungoe lôn ceuramah ru ka. Jadi meunoe. Ulôn kubi watée keu awak droe keu sebagai moderator deungon adil supaya lôn bék geukoh asoe lé Tuhan. Teutap 3 minét, 3 minét kubi. Lôn sebagai peumimpin na hak, sebagai pengendali inoe na hak untuk lôn peugah haba cit. Watée ka lheueh kubi keu awak droe keu mandum, lôn kupeugah lé lôn lé siat, untuk kubi lom keu awak kah. Nah, meunan jih cara udeb. Jadi, ulama nyoe beurhak geupeugah bak masyarakat, kamoe han meucegah peumimpin nyang zalem nyoe kiban cok tindakan. Keu lé rakyat, kamoe sebagai rakyat mendengar para ulama, tapi rakyat ulama Aceh keuh hana geukheun meunan-meunan nyan. Karena yo geukheun, karena gobnyan na hak inan. Karena gobnyan juga digaji, lagée MPU nyan digaji oleh pemerintah. Na hak mungken geukheun meunan. Peucit Daripada lôn keunoe ipike lé ulama, daripada hana sapeue gét na, daripada juléng, daripada buta gét juléng geukheun lé ulama. Jadi na hai ulama inan dalam MPU nyan. Rakyat ka deuk nyang keuheundak Tuhan geupeugah. Nyoe rakyat deuk nyan, berarti rakyat nyan beu keureuja, hana tem keureuja rakyat deuk, padahai rakyat deuk nyan wého Malaysia ka pernah ijak idrop, ipoh, icambuk trok Malaysia keudeh karena hana dokumen nyang sah ikeureuja u nanggroe gob, na nyang maté lam laôt, lam bot. Lôn that macam-macam bak geuarungi gara-gara geujak mita nafkah, bék neupeugah beu, bék neupeugah karena gasien awak droe keuh ka geuteuntukan lé Tuhan. Tuhan nyan hana geuteuntukan gasien ureuëng droeneuh. Nyang teuntukan gasien ureuëng droeneuh, droeneuh keudroeneuh. Droeneuh udeb deungon gasien hana tem kritik para pejabat nyang berleha-leha ateueh harta rakyat, ateueh harta, ateueh bumi Aceh, harta bumoe Aceh nyan, hana tem kritik para ureuëng nyan, berarti droeneuh sama tolol, neutem deungon keumiskinan walaupun droeneuh didoktrin deungon hadis lagée nyoe. Hanjeuet lawan nyan walaupun dipoh lé peumeurintah geutanyoe teutap tatheun. Na hadis nyan. Dipoh lé peumeurintah theun saba geutanyoe teuh dipoh. Nyan na hadis, nyan hadis, hadis unoe uroe nyoe nyang dipopulerkan oleh ulama-ulama su lawét nyoe. Hanjeuet lawan peumimpin bugat. Nyan hadis nyan, hadis nyang memang dipeugét lé seunoe uroe nyoe dipasoe lam hadis Nabi. Nyang padahai Nabi hana geuciptakan meunan hadis nyan. Hana geupeugah. Bahkan Nabi pun nyang lawan peunguasa jameun. Peue Nabi nyang bugat cit ka lawan peunguasa, walaupun zalim. Nyoe keuh nyoe hadis-hadis nyang harus taperiksa kembali hadis Nabi nyan, bék hadis-hadis palsu pun takonsumsi lé geutanyoe. Nyoe peunteng bagi ureuëng droeneuh nyang na di Aceh. Nyoe kubi watée lom keu Teungku Roger 3 minit. Lanjut Teungku Roger. Nyang Putra Sia kadang buka mi kana ai. Ya. Kiban Putra Sia na sampaikan. Oke. Lanjut. Meunyoe na balom peugah bak bacut dah. Lanjut Teungku Putra Sia, boleh, boleh. Jadi nak lanjut. Teungku Putra. Putra na tempat, na tempat. Mana suruh na tempat, Putra? Na tempat ke? Lanjut Teungku Nici. Oh, bak ilée, bak ilée Teungku Roger ilée, ilée sebenarnya ka belum pan, tapi hana peue, lanjut droen ilée untuk Teungku Roger. Ha, lanjut Teungku Nici. Ya. Jadi kan perang akhir zaman nyoe adalah perang kapitalisme. Sebenarnya kan kapitalisme nyan jauh hari nyan cit kana penyakit nyan, penyakit zaman ni kan, penyakit tertua. Meusti takalon bak ilmuwan, nyoe tajok contoh bak ilmuwan Nikola Tesla kan. Kiban Nikola Tesla nyan dikhianati lé kapitalisme nyan. Jadi dicok penemuan jih nyan nyang kira-kira menguntungkan bagi ureuëng le, nyan dihapuskan. Jadi dicok nyang na keuntungan bagi keulompok. Maka jih kehidupan Nikola Tesla nyan miskin. Ha, takalon bak ilmuwan-ilmuwan nyang penemuan-penemuan, lagée Einstein bahkan sendiri kan, hidup mereka itu enggak mewah, karena yang mereka lawan itu adalah kapitalisme. Ha, termasuk Karl Marx. Karl Marx juga hidupnya tidak mewah. Karena yang dia lawan itu adalah kapitalisme. Jadi, di mana pun seorang pemimpin itu, seorang pejuang pada kebenaran, nyan rata-rata udeb jih hana mewah. Nah, jinoe timbul pertanyaan. Lahirnya sebuah kemewahan bak seorang pemimpin, sementara rakyat cukup le menderita. Nyan patut dipertanyakan Karjafar. Ubé raya pertanyaan. Kenapa hanya segelintir orang yang bisa menikmati kekayaan, sementara yang lain itu tidak? Itu patut dipertanyakan. Hana jeuet tanyoe taiem droe. Hanjeuet tanyoe tapasrah doe nyan ka takdir Tuhan lôn gasien. Singoh nyoe watée hana peue gasien, singoh nyoe watée uroe akhirat hana brat hisab. Hana, hana cerita nyan. Nyan pembodohan bagi manusia nyan. Ha, jadi meunan seulapeh Karjafar. Perang ini adalah perang kapitalisme. Hanyalah perang senjata, perang kekuatan. Maka ketika tabahas tentang nyoe, maka tapeuturi ilée sigohlom tabloh lam perjuangan. Tapeuturi nyang toh ulama-ulama nyang pro keu Aceh, nyang toh ulama-ulama nyang ka pro keu penjajah. Jadi ketika ka tateuoh kaji watée tajak lam perjuangan singoh, hana lé muwat-wat teuh talakée peunutoh ubak ulama penjajah. Sabe-sabe lam ruk-ruk thot roh. Karena geupeujuang geulakée peunutoh kon ureuëng nyang sajan gobnyan. Padahai Allah ka geujamin dalam Al-Quran, "Sesungguhnya Allah akan meninggikan derajat-derajat orang-orang yang berjihad di jalan-Ku daripada orang yang duduk beberapa derajat." Tapi ketika takalon lam perjuangan baroesa, trok bak peunutoh jak cok bak ureuëng duduk. Ureuëng nyan lakée peunutoh bak Abu, padahai Abu hana muphom teuntang paham jihad, karena hana pernah geubeurjihad, gobnyan geuduek wék-wék boh inan. Tajak tanyoe sibagoe nyang peujuang, talakée peunutoh bak gobnyan. Nyan inan kheueh muncul-muncul subhat nyang memang hingga mental keimanan tanyoe dalam berjuang menurun. Deungon geupeubloe subhat keu geutanyoe. Jadi meupajoh teuk subhat, maka jih pakon perjuangan Aceh sabe roh lam uruk-uruk sot. Nyoe, padahai Allah ka geujamin lam Al-Quran, apabila inan tabela hak droe teuh, tapeujuang deungon niat nyang ikhlas, hana payah cok peunutoh bak ureuëng nyang dudu, karena Allah ka geujamin ka meninggikan derajat orang-orang yang berjihad di jalan-Ku. Beberapa derajat daripada orang-orang yang duduk. Nyan kan ka jeulaih. Ya, jadi ketika ka paham nyan, baru jeuet tapeutreun lam perjuangan. Meunyoe hana sabe rhot lam uruk sot nyan, lakée peunutoh bak musoh. Meunan Teungku Nizar. Masing-masing, peue uroe nyoe nyang keujadian terhadap ureuëng Aceh nyang anti kritik ulama? Peue beutôi-beutôi jih hana muphom iéleumé dalam Al-Quran, hana jiteupat ulama nyang pat-pat geucok hadis ataupun ayat-ayat dalam Al-Quran? Peue memang jih na keupeuntengan? Kon nyan. Nyoe uroe nyoe lôn nilai, rakan-rakan, prang nyang sesungguh jih nyang keu prang nyoe kon prang musoh tanyoe. Prang saudara. Karena pakon? Saudara membela nyang salah. Lôn yakin lôn wét-wét bak TikTok nyoe, ureuëng kritik ataupun pikiran nyang kritis, ci peuék sigoe nyang ureuëng bela fanatik buta. Hana mampu. Padum-padum goe ka. Arti jih peue? Karena dia ibela kebohongan, pembenaran publik, pembenaran mayoritas, maka jih hana mampu jih. Tanda jih jipeugah kebenaran, pasti mampu jak berdebat. Paling-paling ketika hana lé keukuatan, kon sesat gob sagai. Tapi harapan uroe nyoe geutanyoe beuna iéleumé, beutaturi teuh salah teuh nyang beutôi. Dalam pemerintahan meunan cit. Teuh dalam pemerintahan. Siapa pun gubernur jih beutaturi, oh, berarti nyoe salah peubuet, nyoe beutôi peubuet. Dalam pergerakan Aceh Merdeka meunan cit. Beutaturi teuh nyang beutôi peubuet, teuh nyang jeuet keu pengkhianat. Assalamualaikum, Roger. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kan, dalam suatu kelompok untuk menjaga Bang, Mustika, neupreh lé dang beh watée Roger lé. Na watée, na watée masing-masing. Oh, nyoe, nyoe. Oke, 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 oke. Ha, inoe lôn bi keudroe laju. Kenapa kadang-kadang keuneuk cok Karjafar keuneuk sambung, kadang meuheuet that geusambung ata lôn, peugah aju kenapa, tapi bertopik yang sama, Bang. Betul. Jadi kan, suatu kelompok atau itu untuk menjaga eksistensi suatu kelompok, nyan memang harus dipelihara ureuëng-ureuëng bangai sebenarnya. Roger. Untuk menyerang orang-orang yang memang menyerang kelompok itu. Ha, nyang lôn dapatkan hinan tapi. Ha, bukan hanya dalam bidang agama beuh, ada partai politik pun nanti. Ha, nyan poin nyang lôn dapat, Roger. Maka jih kan, hai peucarông memang. Memang nyan contoh nyang droeneuh pahamkan. Ada peugah balik sekarang. LA Barbari. Jadi cocok nyang lagée droeneuh kaji, karena kan di masa nyan memang cara melawan ureuëng-ureuëng nyoe nyang cari kebenaran nyoe maka dihadanglah dengan ureuëng-ureuëng bodoh, yaitu yang digunakan oleh Abu Lahab ngon Abu Jahal. Jadi ketika argumen Nabi nyoe han ék dibantahkan, maka digunakanlah kekerasan. Dikedepankan Abu Jahal ngon Abu Lahab. Oh, pengikut Abu Jahal ngon Abu Lahab. Jadi, meunan teuk nyang teujadi bak tanyoe nyoe. Ketika meuseu tapeugah narasi dengan hadis nyang leungkap, nyan teutap ibantah apabila keunong keu nyang fanatik jih. Lagée lôn peugah meunoe, bahwa tokoh agama nyang mendekati pintu penguasa, nyan adalah pancuri. Ka beungéh. Item bantah hadis Nabi ketimbang bak ibela gurée. Padahai kan jeulaih geupeugah na. Dan na geuringkah lom lé Imam Ghazali, apa hal jeuet keu pancuri na. Sebab-sebab hingga disebabkan mendekati pintu penguasa hingga geuponis pancuri. Ya. Kan jeulaih. Jadi, hai teurimong, nyoe keuh orang-orang yang bodoh yang tidak menerima kebenaran. Meunoe Abu Jin bacut kan. Watée tatanyong bak ulama lawan, talawan pemerintah Indonesia nyoe hareuem bugat. Tetapi pakon bugat? Karena awaknyan ureuëng Islam, negara Islam, negara mayoritas Islam. Padahai padum-padum droe tokoh Indonesia ipeugah langsung, negara nyoe bukan negara Islam, Indonesia bukan negara Islam. Berarti meunyoe kon negara Islam, di luar Islam, artinya kafé. Jelas perkataan awak tokoh-tokoh lagée Habib Rizieq, Mahfud MD. Jelas awaknyan ipeugah bahwa Indonesia ini bukan negara Islam. Tetapi di ulama Aceh geupaksakan bahwa Indonesia nyoe Islam. Nyoe cukup brat bak tapeugah, tapeulepas masalah nyoe ngon ulama Aceh nyang peugah Indonesia nyoe Islam. Berarti di luar Islam yang disebutkan oleh tokoh-tokoh Indonesia, nyan adalah kafé, non-Islam. Di luar Islam, nyoe kon Islam berarti kafé. Berarti talawan ureuëng kafé maté syahid. Di uroe nyoe, hana peureulée taungkét nyang teungku-teungku jih peugah haba. Nyoe tanyoe inoe. Meunyoe ka diakui bahwa Indonesia nyoe bukan negara Islam, berarti negara kafir. Hana sesuai dengan Islam, berarti kafir. Meunyoe talawan pun, fatwa geutanyoe pun harus tapeugét bahwa meulawan Indonesia fatwa jih, meunyoe maté, maté syahid. Karena talawan kafé, karena awaknyan ka iakui droe kon Islam. Ni tujuan buka Al-Quran, tujuan buka kitab kuning, tujuan buka kitab hadis untuk dianobatkan sebagai ureuëng Islam. Karena walaupun negara kon Islam, tapi ureuëng Islam, ureuëng Islam nyan ureuëng munafék. Ka iteupeue nyan kon negara Islam, keupeue dimeunegara ngon negara nyan? Maka jih, lôn sebagai ureuëng Islam harus munafék terhadap Indonesia, harus mengkhianati Indonesia. Walaupun uroe nyoe lôn tinggai di Aceh, basis jih adalah negara Indonesia, lôn secara terbuka, lôn pengkhianat bagi negara Indonesia. Jelas kunyatakan, karena apa kan? Karena Indonesia nyan kon negara Islam. Nyan meunan jih, beujeulaih-jeulaih jih. Bék abu-abu. Bék peugét abu-abu inoe, bék samar-samar. Meunyoe jeulaih, jeulaih jih. Putéh, putéh, hitam ateueh putéh, hitam di ateueh putéh, meunyoe putéh di ateueh hitam aju. Beujeulaih. Bék di ateueh putéh, warna keulabu, watée tabaca meudeuh nyoe ureuëng seupôt mata ka hana deuh. Bék na peungeuet lé ureuëng Aceh kali nyoe, teungku-teungku, wak meutuwah. Hai ulama-ulama Aceh, bék na peungeuet lé ureuëng Aceh. Bék bana ureuëng kritis lagée si Jafar nyoe, pat tinggai tapoh kajak kheun keu ulama geutanyoe. Hai, ulama awak kah nyan ureuëng teurimong Indonesia, han geutem khianati Indonesia. Meunyoe geuteujeuet teubuka bahwa Indonesia nyan kon Islam, meunyoe droeneuh meungakui ureuëng Islam, harus neukhianati Indonesia. Beuteubuka lagée Jafar peugah haba, na jeulaih. Bék neujak peugah, neujak meudongeng bak awak kamoe rakyat. Neupike rakyat nyoe mantong bangai lagée rakyat jameun droeneuh hana iteupeue. Rakyat jinoe laptop sajan di, HP, internet, Android sajan di, iPhone, iOS sajan di. Macam situs jibuka jeuet uroe nyoe. Macam aplikasi na lam jaroe, donya lam jaroe. Dumpat nanggroe jeuet dikunjungi uroe nyoe. Bék na beusaba ngon jameun payah neujelajahi langsong barô neutupat. Nyoe hana. Tinggai tigan konop, thup, ho Finlandia trok. Finlandia presidennya ini. Nyoe jameun tatusoe atan. Hana soe bi informasi. Nyang na teupeue tok Raja Fir'aun nyan pih karena na Al-Quran sebagai pedoman geutanyoe. Teupeue na Raja Fir'aun, Karun, Abu Lahab. Lah na kitab-kitab nyan, mam tateupeue ta informasi uroe nyoe. Kitab na lam jaroe teuh. Alkitab, Injil, Zabur, Quran nyan nyang filsafat Islam juga dumpeue na lam jaroe teuh uroe nyoe. Silakan neu-share, sharing mantong. Leungkap na nyan. Jadi kan. Ya. Jadi kan, meunyoe takalon bak peumikiran Barat, karena nyang peugah lé Rocky Gerung nyan, manusia nyan seubeuna jih didesain lé alam nyan untuk berbagi. Tapi takalon realita udeb tanyoe di Indonesia nyan, ataupun khusus jih di Aceh, ureuëng nyang ka seb dipajoh, malahan jeuet dibantu keu keuluwarga, tapi mantong ditem korupsi. Soe leubeh brok jih ngon binatang? Binatang mantong hana lagée nyan cara udeb jih. Nah, meusti jih nyoe takeumbali bak Al-Quran. Dalam Al-Quran nyan na ayat, "Bermegah-megah telah melalaikanmu, alhakumut takasur." Jadi, nyang toh nyang geukheun lé Allah nyang bermegah-megah? Harta, jabatan, kekayaan, anak, dan istri. Jadi, hal-hal nyang lagée nyan, nyang takalon bak fenomena di Aceh, nyan cukup le. Ureuëng kaya adak ipeugah geuntot-geuntot na ureuëng deungoe. Ureuëng na jabatan adak ipeugah geuntot-geuntot ipatéh. Dumnan kerdil ureuëng di Aceh. Tapi tanyoe tangangkangi, tapi tanyoe tatôb mata watée takalon lagée nyan real keunyataan. Nyang peunteng jih na péng, jeuet keu geuchik, jeuet keu imum mungkit, padahai jih ureuëng bangai. Hana masalah, nyang peunteng na péng. Meunan kerdil tanyoe di nanggroe Aceh, hanjeuet kritik-kritik ureuëng salah. Padahai tanyoe cukup brat ka buta deungon harta. Ci kalon fenomena nyoe, ureuëng meupéng bandum oh, meunyoe ureuëng gasien, salah bandum. Nyan lagée bunoe kon cukup le narasi bak peugah, "Jafat keureuja kau oh." Hanjeuet tahakimi ureuëng bak peukeurjaan. Pakon lôn peugah hanjeuet tahakimi? Karena nyan peukeurjaan nyang harôh tahakimi, haleue peue hareuem, nyan nyang harôh tahakimi. Kalau teuntée ureuëng nyang duek bak kantô, bajée rapi, pakék dasi, batu meukilat, ha? Tapi buet korupsi, peue itu suatu keubanggaan tanyoe dalam udeb? Nyan dikheun filsafat Islam. Kon lagée nyan filsafat Islam. Filsafat Islam nyan nyang ipajoh haleue. Na leubeh diberbagi. Nyan filsafat Islam. Meunyoe nyan hana mampu taterapkan dalam kehidupan, peue cerita droe ulama? Malée punggong-punggong teuh. Kon nyoe meunan, Roger? Beutôi. Oke, seubeutôi jih kan meunyoe memang takritik masalah buet, jinoe payah tatanyong, ulama di Aceh peue atra buet geuh sehingga menghasilkan péng, peue atra buet geuh nyan? Nyan payah patut dipertanyakan cit kan, payah patut dikritik, takritik cit nyan. Kok bisa geuh nyan péng gok jai? Buet geuh hana? Jahat meuteumé moto Alphard, kan nyo? Hana buet, ha? Ya, kadang lhèe-lhèe boh, soe keuneuk bayeue pajak nyang lhèe-lhèe boh, nyo, ha? Ulôn ka wajéb pajak. Lhèe, ka lhèe, ka lhèe, Abu Jin. Ka lhèe, peunoh bagasi jih peunoh. Ka lhèe. Tapi permasalahan jih droe kon inan kukalon nyan, Abu Jin, ya. Ketika kusimak mungkin lewat-lewat video ceramah-ceramah kan, sedikit lagèe Teungku Jafar peugah, uroe nyoe untuk tabelajar mungkin ka mudah that, ka na Android, ka na HP. Takaji pat dicok hadis. Lagèe contoh teungoh marak-marak jih uroe nyoe, di stick video. Aduh. Nyang di Assalamualaikum. Aduh. Dipeugah meunoe. Nyan awak kritik ulama mungkin disindir keu Jafar, mungkin siapa pun kan. Harus ureueng ulama sendiri peugah. Kan tanyoe kan jeuet seumiké nyoe. Ureueng nyang luwa konteks nyang peugah kan jeuet seumiké. Oh, nyoe pakon dipeugah meunoe. Pakon dipeugah? Oh, ya, ya. Oke, ketika uroe nyoe, oh, berarti nyoe bukan ureuëng hana iéleumé nyang kritik nyoe, tapi ureuëng na iéleumé, tetapi han ék diberdebat dan han ék ditunjukkan kebenaran nyang ureuëng nyan sampaikan, maka diwéng iputa lom. Ipeugah bak umum, nyan bék tadeungoe-deungoe. Karena pakon? Nyan ureuëng-ureuëng nyang hana iéleumé, soe jih jak kritik ulama, sedangkan ulama-ulama laén geuiem keudroe geuh. Sedangkan ulama laén, meunyoe memang nyan salah dipeubuet, kon le that ulama di Aceh nyoe, pakon ulama laén geuiem. Nyan rot nan dipeuko. Nyan cukup binasa dalam Abu Jen. Beutôi, makajih kan ureuëng nyan kan bersatu, berjamaah ureuëng nyan. Apabila na keluarga, na golongan droe geuh nyang melakukan kesalahan, nyoe kira aib. Ketika maksiat nyoe geuanggap aib, maka tetap han geu nyan ditutupi. Contoh, meuseu na oknum teungku nyang melakukan, contoh, meuseu na oknum teungku nyang melakukan, Ha, na oknum pimpinan dayah geupajoh aneuëk murit meuseu. Nyan ulama laén teutap berdiam, karena nyan akan meuefek keu dayah, akan malée dayah-dayah laén, maka geutôplah kasus nyan. Ya, tapi ketika terjadi kepada ureuëng awam, nyan geuubarkan sampoe trok bak mimbar, baik mimbar masjid ataupun bak dakwah. Inoe letak peue masyarakat awam nyoe kon aib. Cuma ureuëng tokoh-tokoh oknum pimpinan nyoe sagai nyang aib. Maka pola pikir nyang klaim droe sibagoe abu-abu ulama-ulama di Aceh nyan membela kemaksiatan apabila golongan droe nyang keunong. Nah, tapi meunyoe golongan laén, rakyat jelata nyang keunong, nyang teumpat uji coba, nyoe rakyat jelata nyoe uji coba bagi ureuëng tokoh-tokoh agama di Aceh nyoe. Jadi, peue-peue nyang teujadi bala di Aceh kan, gempa bumi, nyoe akan geuponis teumpat uji coba geujok keu rakyat jelata nyoe. Nyan geupeugah. Ya kan? Nyan realita nyang takalon nyan. Maka ketika terjadi kemaksiatan di pihak golongan gobnyan nyang sama-sama iéleumé, nyoe hana that geutôp. Nyan, menganggap sebagai aib. Tapi ketika rakyat jelata nyang melakukan nyoe, nyoe geubuka aib nyoe. Maka jeuet takheun rakyat jelata nyang na di Aceh nyan sebagai uji coba dalam program tokoh agama. Meunan, Roger. Jroh, kok jroh, tadi jroh. Kelinci percobaan. Kelinci percobaan kok tadi. Cukup tadi. Cukup tadi ureuëng Aceh, ya. Kembali lagi Abang Nice peugah bunoe. Uroe nyoe, dumnoe keuh nyang dibi lé pemerintah pusat hanya kepada orang-orang tertentu. Dibi keu oknum-oknum GAM, dibi keu oknum-oknum nyang tapeugah dia ulama nyang menyesatkan rakyat. Ma uroe nyoe geulawan awaknyan ikeue. Hai toh contoh, contoh-contoh tapeugah, beda-beda dudoe-dudoe. Watée ureuëng nyoe berusaha jak keudeh u Krueng Manéh menuju Kuala Simpang, dipeugah laju lé awak ex Libya, "Nyan kon pihak kamoe nyan na. Nyan ureuëng-ureuëng nyang bermasalah, ha. Kon pihak kamoe nyang peuet bendera nyan." Berarti lawan tanyoe soe? Ha, keunan. Nyang keudua, uroe nyoe keuneuk peugah kiban nyoe gurée peumeurintah sah na. Nyoe peumeurintah sah, peue talawan peumeurintah sah. Caheueng keuneuk. Ka masalah lom ngon dua droe ureuëng nyoe. Kenapa kon? Memang strategi pusat memang lagée nyan. Dimat tokoh-tokoh, dimat oknum-oknum GAM. Jadi geutanyoe tunduk, nyang GAM tunduk keudeh, nyang geutanyoe tajak beuet tunduk keudeh. Meucawa meusaboh lapangan. Ya, betul. Lanjut, Pati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn uroe raya lé mandum lahé batin. Ai, hana lé uroe raya nyoe. Nan ni ka peugah haba, ka peugah haba. Jadi Prof keuban, pajan tamli péh bak Sepang? Nah. Jadi, hana Roger, lagi. Nyang ipeugah lé Jafar bunoe teuntang Habib Rizieq, kan, FPI. Ci kalon kiban diperlakukan Habib Rizieq lé penguasa Indonesia. Cukup sadis, kan? Padahai kan, tanyoe ka lheueh deuh takalon nyata watée tsunami. Kiban awak FPI ngon awak Habib Rizieq dikeureuja watée tsunami. Hana pamrih awaknyan. Dikeureuja deungon tulus dan ikhlas anggota FPI nyan. Na seandai jih FPI nyan hana dibubarkan, Roger, mungkin banjir baroe awak duluan awaknyan. Ya, tron daripada teuntara-teuntara nyang digaji nyang lé peunguasa nyan. Teuntara nyan meuilah lom keureuja jih, jak peugadôh baut, Ha kan? Ha, meunan keuh kiban deuh nyata takalon dali. Mantong cit tawét-wét bék kheun ulama. Hei, keu bela jih. Berarti nyang lawan pemerintah jangankan di Aceh, di pusat lamplok jilok, ya. Hai, Abi Bahar, Abi Rizieq. Kada habéh pun nyang putôh. Mungkin nyang penjara Abu Bakar Bashir. Hai teubiet, hai tamong lé lam penjara. Tapi geutanyoe ka tabela nyang salah, meunan daripada meuresiko treuk. Daripada tapeubutôi Al-Quran treuk, tanyoe meuresiko. Tabela nyang salah mantong, taduek Alphard, Rubicon, ka beres. Untuk dalam 5, sithon sigoe tamprah péng badan dayah. Jadi kon, watèe taék, Roger, Roger, watèe ta, palèe bacut bang. Watèe taék moto Alphard nyan kon, dalam umpang kréh lupi nyoe taduek. Mangat deh, cukôp mangat. Ai, meunyoe diusut nyoe, nyoe meunyoe sempat KPK diaudit péng dayah, cukôp ngeuri. Bak aneuk santri talakèe péng, tamong 3 juta, 4 juta, 5 juta, tamong phôn. Bak pemerintah tamprah péng. Mangkong pungo buet. Meunyoe nyan ka dineuk audit kon, jadi aneuk santri siap-siap prang. Nyan harus prang. Meunyoe ka dayah diaudit lé KPK, nyan pengumuman ju bak aneuk santri siap-siap prang. Meunoe. Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris takhta daripada kenabian. Jadi, meunyoe ulama pewaris Nabi, kiban kehidupan Nabi? Nabi bak geuajarkan umat, harta droe geuhabéh, harta Khadijah inong geuhabéh, supaya umat nyoe seulamat. Nyoe tayue bak ulama sebagai pewaris takhta kenabian, bahwa Nabi Muhammad nyan habéh harta geuh, habéh teunaga geuh, bahkan nyawöng dalam bahaya bak geupeutimang agama Islam. Meunyoe ulama nyan adalah sebagai pewaris daripada kenabian, nyoe nakeuh sebagai jeuet tacok keusimpulan lé geutanyoe, ulama nyan nyang na reuh harta lagèe na Alphard, na meulhèe boh rumoh, na Lexus di rumoh geuh. Nyan cok yue peubloe, yue jok keu rakyat. Nyang gasien-gasien, nyang hana rumoh, peubloe keudéh harta gobnyan jok keu rakyat. Geutem lagèe buet Nabi. Han geutem. Meunyoe han geutem, beurati gobnyan kon pewaris Nabi. Peucaya pewaris Iblih nyan. Jeulaih nyan pewaris Iblih. Nyoe pewaris Nabi jeulaih geupeubuet lagèe buet Nabi. Watèe na harta jok lé peumeurintah, geugunakan laju geupeubloe, hana lé keumeuwahan. Sigohlom rakyat lôn mewah, maka lôn hana peureulèe keumeuwahan. Nyan barô ulama pewaris Nabi. Bèk pewaris setan.